Театрга мэлдьитин сылдьар дьоннор бу туртайбыт баттахтаах, киһи эрэ көрүөх курдук тутта-хапта сылдьар, сааһыра барбыт дьахтары бука диэн элбэхтэ көрбүт, кини сахалыы ыраастык ис киирбэхтик саҥарарын истибит буолуохтаахтар. Нина Павловна Колесова 1955 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культура училищетын оччотооҕу баар хореографическай салаатын бүтэрбитэ. Эдэркээн балеринаны үгүс киһи сөбүлүү таптыы көрөрө. Онтон Нина бэйэтэ сытыы харахтаах, долгуннурбут ыас хара баттахтаах биир саха уолун бэлиэтии көрбүтэ. Уонна ол биэһин сэттэ сылтан ыла саҕалаан бэйэтин Ганятынаан билигин биһиги бары билэр артиспыт Гаврил Гаврильевич Колесовтыын күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри эйэ-дэмнээхтик олороллор. Нина Павловна пенсия тахсан баран театрыттан барымаары бу манна контролерунан үлэлии хаалбыта. Нина Павловна, эн бу Саха сиригэр төрөөбүтүҥ дуу уонна бу хаһан сахалыы үчүгэйдик саҥарарга үөрэммиккиний? Манна то биһиги аҕабыт манна Саха сиригэр көһөн кэлбиппит. Бэйэбит Сибииргэ, Новосибирскайга төрөөбүтүм мин. Итинник көһөн Саха сиригэр көһөн аан бастаан такого олохсуйдубут. Ырай дойду дьэ онно ол время холот токо вообще үрдүк, биэрэгэ үрдүк баҕайы, аллараа өттө Чаара өрүс, дьэ уонна айылҕата үчүгэйиин. Ол оннору үчүгэй айылҕала дьиэ аттыгар тииннэр ыстана сылдьаллар. Тииннэр оло дьиэн аттыгар. Оччо тиини ким да биһи тиини өлөрөллөр, бэргэһэ тигэллэр диэн олох да өйгө суох. Уонна ойуурга бардахха барыта баар курдук. Тайахтар кытта баар этилэр бу. Тайах устан истэххэ, өрүһүнэн устан истэххэ тайахтар биэрэк үрдүгэр тураллар. Ким да өлөрбөт. Быһыта сааламматтар дуу, саа уох дуу эбэтэр. Ол кэнниттэн оттон манна Дьокуускайга кэлбиппит. Мин педучилище Токоо сэттэ кылааһы бүтэрэн бараммын педучилище училище үөрэххэ киирбитим. Педучилищены биир сыл бүтэрэн бараммын музыкальныйга көспүтүм. Музыкальныйга көһөн бараммын онно алта сыл үөрэммитим. Ленинградтан Ходоров педагог кэллэ. Биһитини набордаабыта. Ол биһиттэн уолаттар, кыргыттар баар этилэр. Ол бириэмэҕэ наһаа үчүгэйдик саныыбын ол училищены. Биһиэхэ буоллаҕына өрүү туохтар сылдьар этилэр студеннар педучилищелар, арыт личнойдар, шефстволар, медицинскайдар итинник доҕордоһор этибит. Концерт бу концердары оҥоробут, вечердары оҥоробут. Танцалаах, иннэ биһи училищебыт алыс, алыс үчүгэй этэ, алыс порядоктаах этэ. Ол кэнниттэн биэс биэс сылга бүтэрэн бараммыт биһиги театрга киирдибит. Театрга киирэн дьэ итинник Олоҕум итинник онон театры кытта хааллым быһыылаах. Нина Павловна, эн хас сыллаахха кэргэн тахсыбыккыный? Биэһэн сэттэ сылга соҕуруу үөрэххэ бараары биһиэхэ отдел кадров Мария Климентьевна баар этэ. Училищены бүтэрэрбитигэр кини комиссия олорор уонна эппитэ: «Дьэ, соҕуруу Муома хоту Муомаҕа үлэлиир ким эмит баар дуо? Онно бардахытына барар киһи биир сыл үлэлиэ уонна Москва үөрэххэ барыа». Мин буола толкуйдаммытым. Дьэ барбыт киһи дуу диэбитим, балетмейстерскэйгэ дуу. Онтон буоллаҕына дьэ оччоҕо оҕонньорбун кытта билсэ сылдьабыт. Кини театрга кэлэн радиоттан хам-түм ыллыыр. Мин баллаан театрга үлэлиибин. Атаарар иҥниир этэ. Дьэ, толкуйдаабытым онтон дьэ эппиппэр оҕонньорбор эппиппэр буоллаҕына оҕонньорум эттэ ээ чэ бардаххына хайдах буолабыт диэбитэ. Онтон дьэ мин хаалан хааллым, үөрэххэ барбатым. Дьэ итинник олоробут. Дьэ кэнники кэмсиммэккин да? Кэнники эһох кэмсиммэппин. Мин Мин кэннибиттэн Махотчинова Александра Николаевна, билин киһи барыта билэр. Ал Александра Николаевна барбыта соҕуруу. Кини баран баран онно туттарбыта балетмейстерскайга. Дьэ уонна билигин бэрт наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар, саха үҥкүүтүгэр алыс талааннаах, олус үчүгэйдик туруорар. Сыыһа үөрэммэтэҕэ диибин мин. Эн урут бу үлэлии сылдьаҥҥын эҥин саха сириттэн ханна эмэ атын ити урукку олорбут аҕаҥ олорбут сиригин ханна эрэ эбэтэр ханна эрэ арҕаа барбыт игин диэн санаалар киирээччибэт этилэр дуо? Ох, онноор биирдэ курортка барбытым. Курортка 62 сылга барбытым курортка. Онтон дьэ кэмсинэн олох өлө сыстым. Оо, дьэ таах сибиэ бардым. Мин бу ол кэриэтэ бу тыа тах бэйэм мэгэбэр тахсыбаккабын. Олох барыахпын баҕарбаппын. Бу тыа билигин этэбин били этэргэ дылы билигин кыах баара буоллар билигин да тахсыам этэ тыа олоруом этэ. Саха сириттэн атын сири мин ким билэр баар үчүгэй баара буолуо. Миэхэ буоллаҕына мин бу сиртэн атыны ханна да барбаппын да баҕарбаппын да. Нина Павловна, бу пенсия тахсан бараҥын эн ол аата тута манна үлэлии кэлбитиҥ да бу манна? Пенсия тахсан бараммын тута тута үлэлии кэлбитим контролерунан. Аан бастаан хайдах эрэ наһаа санаарҕаатым. Били барабын диэн үҥкүүлээн бүттүм диэммин хайдах эрэ онтон оҕонньорум уоскутан чэ үлэлээбитинэн кэлэн бардым. Контролерунан билигин дьону кытта күн аайы көрөбүн спектакль буоллун, концерт буоллун, балет буоллун. Манна үлэлээбэтэҕим буоллар ким билэр ыарахан буолуо этэ. Онтон буол бастаан контролергунун илиигэр хайдара хайдара кыбыстыах санааларыгын суох этилэр да? Аан бастаан оттон аһаа кыбыстар этим. Оо дьэ, хайдах дьону көрөбүн, хайдах туох диэн этиэхпиний саһаа сылдьар этим. Хайдах эрэ хайдах эрэ саһаа сылдьар этим, онтон дьоннор этэллэр, эн тоҕо саһаҕын, киһи барыта оннук сааска кэлиэ дии. Аан бастаан саныыр этим, дьэ бу ханна эмит пионер дворецка дуу, оҕолорго үҥкүү биэрэн, эбэтэр ханна эмит детскай ансамбльга дуу, онтон дьэ хайдах эрэ театрбыттан барыахпын баҕарбаппын. Оло дьиэм курдук. Нина Павловна, эн бу уонтан тахса сыл бу манна контролерунан үлэлээтиҥ буолла дии. Уонна урукку да өттүгэр драмнары билэҕин бэйэҥ кэпсээбитиҥ курдук. Онтон бу көрөөччүлэр туһунан этэр буоллаххына, бу куруук бу Саха театрын премьератыгар, спектакльларыгар сылдьар дьоннору эн билиэти көрдүҥ да? Билиэти көрөбүн. Театрга өрүү сылдьар дьоннор бааллар, аһыыба саастаах дьоннор бааллар. Уруккаттан эдэр саастарыгар кытта сылдьар дьоннор, ол дьоннор билигин өрүү кэлэллэр, өрүү көрөллөр, концерт да буоллун, спектакль да буоллун, филармония да буоллун, ол дьоннор өрүү кэлэллэр. Олох кырдьан баран бэйэлэрэ дьэ кэллэхтэринэ олох сүрдээх үөрбүт харахтарынан көрөннөр дьэ үөрэллэр да үөрэллэр уонна мин эмиэ үөрэбин. Хайдара дьон театрга кэлэн ити туорас театрга кинилэргэ күүс биэрэр ити дьоҥҥо. Хайдар эдэр кыратык эдэр буолан таххаллар. Биһиги Нина Павловналыын син өр сэһэргэстибит. Кини киһи иһиттэр истэ олоруон курдук умсулҕаннаах кэпсээниттэн сороҕун эрэ быһа тардан биэрдим. Өссө да кэпсэтиэхпитин спектакльга антракт биллэрилиннэ. Нина Павловна үлэтэ салҕанан бара турар. Вчера эта акция стоила дешевле, а сегодня дороже. А завтра будет еще дороже. Акции Туймада Даймонд растут в цене. Спешите! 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 Спешите!